To lead this great sector and Waziri you have our support and we want to encourage you to proceed with the good work you are doing. Omowasiri bw'oborendi bwa ime Professor Kithure Kindiki nigo bono anyarire gakoboria abanyanyimbo ase ense ya Kenya kweneki buna ngotumia bare ebunduki yabo buya ande nekero atebie buna Abanyanyimbo abange nigo barorekanire bagosunyuntwa nebibago batigirwe chingoma ekero babwate ebunduki. Kindiki oyio ori gokwana ase rituko ria rero nekeraikerana ase omoyega bw'okoebainyora abanyanyimbo baria basiretie obogima bwabo ase ense ya Kenya ekero bagenderete nemeremo yabo, bono nigo aboririe abanyanyimbo gotumia chibunduki chiabo buya. And I want to speak to our officers who are serving this country to preserve our internal security. The weapon that you have, that weapon is for only one purpose. And that purpose is to defend your fellow citizens and their property and also to defend yourself before criminals exterminate.